Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub sij hawm no yog 6 moos tawm na. Lub teb chaws no yog ib lub teb chaws muaj koob nrov npe los tau ntau ntau xyoo no lawm. Yog li ntawd sawv daws los mus nyob rau lub teb chaws no kuj yog lub teb chaws zoo thiab tseem ceeb rau sawv daws kawg nkaus. Tiam sis los mus nyob kuj tsis zoo li lub siab xav thiab, yog li ntawd yuav raug nyaib na. Lub caij no yog lub caij tab tom cog nplej, nplej tab tom pib tuaj zom zaws li qhov nej pom no. Txoj kev li nej pom no yog txoj kev loj na. Txoj kev loj no rov qab no puag nram Vias Cas lawm na. Kev khwv noj khwv haus nyob rau ntawm peb Hmoob lub yim neej yeej zoo li qhov nej pom no xwb. Kho siab kawg nkaus li na. Ob leeg xwb ua teb ntau npaum li no na, tseem los ntxiv rau qhov liaj no thiab na. Peb ces kawg kab lab li na xyoo no na. Tsuas mas qhov no yog txoj hau kev rov qab mus rau puag tom ub. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb los mus nyob rau nce teb nce chaw no tau ntau ntau xyoo, 10 tawm lub xyoo no lawm na. Tau 10 tawm lub xyoo, yog li ntawd peb los mus ua daim liaj no, los sis tias daim teb no, xyoo 2005, yog li ntawd xyoo no twb yog xyoo 2016, tau 10 xyoo no mam rov qab los luaj daim teb no ces yog li ntawd tej pob ntoo no thiaj loj loj thiaj tsis lwj na. Cov lwj lwj tas lawm, cov no yog cov rov qab tuaj tom qab no thiaj loj li no lawm. Yog li ntawd lub teb chaws tsis tau nyob, sawv daws yuav tau khiav lub teb chaws no mus lawm thiab, yog li ntawd tu siab kawg nkaus. Vim rau qhov tias sawv daws tsis txawj sib coj, ces thiaj li yuav tau sib ncaim na zaum no na. Zaum no tawg lub teb lub chaw no mus ces sawv daws nyias mus nyias lawm, yuav tsis sib ntsib, yuav tsis sib raws ntxiv lawm. Rau qhov hais tias lub teb chaws no txawm ciaj ntsuag nyiaj ntsuag kub los ntshe sawv daws tsis tau nyob lawm ces tsis txawj sib coj ces nyias yuav pais nyias lawm ces ntshe tsis sib raws ntxiv na. Kuv muab lub teb chaws no thaij rau nej tau saib hais tias zoo li cas thiab puas tsim nyog sib raws los nyob rau teb chaws no yog zoo li cas no na. Lub caij lub nyoog peb los nyob rau teb chaws no, tej toj roob hauv pes no ces liab cuam kaus zom zaws xwb na, sawv ntxov tsees ces cuam kaus zom zaws saum roob no tuaj. Ib pab nyob kiag pem roob kwj ha pem roob pem no, ib pab nyob kiag tim ib ntav tim no, ces ib pab nyob kiag nram qhov cov cau nram no na, cuam coob kawg nkaus na. Peb lub zos thaum peb los mus nyob ces nyob ncaj ncaj ntawm ob tsob ntoo siab siab no, ob tsob ntoo siab siab ntawm no, nyob kiag ntawm qhov no, ti nkaus rau puag pem toj pem no na. Dej peb los nyob tag nrho phab no, ces peb tuaj da dej rau ntawm koog zoov ntawm no, ntawm tus nyuam ntoo no. Peb tuaj da dej kiag rau ntawm tsob ntoo no, peb da dej hauv no na. Tom qab ntawd peb kuj mus nyob rau lub zos puag tom no lawm na, ces mus nyob tsis sib haum sawv daws khiav rov qab los mus nyob rau ntawm no. Ces zaum no yog zaum thib peb, ces mus ces ntshe nyias yuav mus nyias li lawm na, tsis sib raws ntxiv li na. Txoj kev ua neej nyob tiam no tsis zoo li lub siab xav lawm. Xav tias sawv daws yuav sib hlub thiaj sib raws, sib raws tsis muaj kev sib hlub ces yuav tsis sib raws ntxiv lawm. Muab thaij thaij li no rau nej tau saib xwb. Teb chaws no yog ib lub teb chaws muaj koob nrov npe heev na.